En Tuxtla Gutiérrez, el Sistema Estatal de Protección Civil informó que una zona de baja presión frente a las costas de Chiapas con potencial de desarrollo ciclónico provocará lluvias muy fuertes a intensas en la región Soconusco y el Istmo Costa durante esta semana. Se prevé que las precipitaciones puedan ir acompañadas de descargas eléctricas, granizo, rachas fuertes de viento y aumento en los niveles de ríos y arroyos, lo que representa riesgo de deslaves, encharcamientos e inundaciones en zonas bajas.